Ndiye kumalawi kosotondeya ino rezi iri kuyeza loshoniri mafuta ozolaja kuyeza kuti ati oyeza glycerin ari kuyeneka kuyeza so mafuta ozolaja ngati mine alili donic kuyeza ano ari tikufuna doniyo koma oyeza mchubu ase mchubu ngati mine makalera mafuta opikira guys doni oyeza guys DPP kafuna kuyankhula za mgwirizano isayankhule pa social media zonyozitsa chipani cha UDF. Chipani cha UDF ulendo uno chima chokha. Ino a DPP imani nokha. Kaya muphatikizana ndi ndani koma chipani cha UDF tikufuna tiime pa ife tokha tipange build chipani chimene mwakhala mukuchisakasaka uchidula mizu yake kuti chithe. Nde ife ulendo uno tikufuna kudzutsa chipanicho tima pa ife tokha zimenezo zimetagwirizana achinyamata pa galaundi eyetu zimenezo tagwirizana nditu ngati kuti akhale migwirizano ndiye tigwirizana ndiye nawo koma DPP nde situkukufunani chifukwa inu ndi amene mwadula mizu ya UDF kuti dzioneka kuti UDF ija nkumayilengeza kuti yatha chimene UDF yothaithayo ndiye mukhozanso kufunanso bwanji kuti iso ikhalenso pa mgwirizano ndi inu funani zipani zina ife pamenepo tikhuzololera ukapanga mgwirizano ndi ena koma inu aujena a DPP ife tatopa nanu tidakuyesani ndi anthu osayamika zimenezo zimene tipafuna tiyankhulane nanu kwa amene akufuna kuyankha yankhani ifenso tidzakhala tikufunanso kukuyankhani kupitiliza kuti tidziunikirana nanu a Malawi bodza ndoyipa UDF chipani cha mwino cha mtendere komanso chipani chogwira mtima chikakhala pa mavuto oberedwa lero si zimene mungolirazi kumalira nkubelana kusikunayambike kutibera no tiyeni tipange chilungamo nayonso MCP pangani chilungamo pofuna kutsegula makatani anthu aone zimene zili mu chismathematiki kuti mavuto awo asadzabwere koma mukangovundikira chismathematiki icho mudzayatsanso nanunso nkhondo mdziko muno ife zimene mmapanga makhapana dzikwanje zimatibvetsa chisoni kuti si democracy imene adatiphunzitsa acheya imeneyi acheya adatiphunzitsa democracy ya mtendere izi zimveke bwino kwambiri ndithu zikuchita kudziwikiratu kwathunthu kuti inu ndiomenyera ufulu wa chipani cha DPP tikunena izi chifukwa chani chifukwa chonena kuti example palibepo ndi mmodzi wa inu akumabwera ndikumayankhula zabwino zimene zidachitika mbuyomo ngakhale kuti zabwino zimene inu mukumayankhula basi kungoyambira pa DPP zimenezo zimene zikutipangitsa ife kuti akuluakulu koma zoti munthu wabwino ndithu nzeru zake zili bwinobwino mmene alili Comrade Mtanyowa mmene alili wa Bakire Muluzi TV mmene mulili inu ya Boni Kalindo munthu ngayankhule ubwino wa dziko la Malawi posayitchula UDF ine pokuti ndanena kale kuti ndili ndi kanyamata ndithu ndingokumbutsa mtundu wa Malawi kukukumbutsani inu a Bakire Muluzi TV komanso a Comrade Mtanyowa komanso a Boni Kalindo mwina mwayiwala poti ndinu anthu UDF nthawi imene isanalowe mboma kunali ukapolo okuti ngakhale mwayi oyankhula ngati mmene mukuyankhulira inuyo masiku ano mukunena kuti activism kunalibe activism umenewo bwezi inu mutathera munjira koma lero mpaka inu mamuloza chala president pamene president nthawi yoyambirira samalozedwa chala ufulu umene unabwera ndi Dr. Bakire Muluzi timafuna kuti zimenezo zimveke bwino kwambiri ufulu woyankhula anaupereka kwa wina aliyense uniform zimene ndikufuna ndiyankhule pano ndikukumbutseni zimene zidaenda uniform Malawi yonse ndipo zimenezo anthu akuzigwiritsira ntchito mpaka lero posayang'ana mtundu posayang'ana chipani posayang'ana chipembedzo
ufulu woyankhulawu akuyankhula wina aliyense m'Malawi kuphatikizapo inuyo anthu atatu, chifukwa ufulu umenewo unabwera ndi Dr. Bakili Muluzi. Chifukwa chokuti tikukumbukira, tikukumbutseni nthawi imeneyo kunalibe ufulu anthu opanga mabizinesi mmene tikupangira lero. Atatenga Dr. Bakili Muluzi boma analamula kuti anthu apange mabizinesi, pamene anthu ayamba kumadziwa kupita ku Dubai, kupita kuti kumagula maminibasi, magalimoto, kumamanga manyumba amalata, posafunsidwa kuti ndalama mwayitenga kuti, ngati mmene zinalili kuseri kwakeko nthawi ya Dr. Banda ndi MCP imeneyo. Ndipo kusintha kwina kwa nambala 3 ndi kubwera kwa zinthu zamakono ngati television. Anthu poyamba sankaonera television, ngati ataonera television mwina chifukwa chonena kuti ndi yaboma, koma osati kukhala ndi ma TV nyumba mwawo. Zinabwera ndi Dr. Bakili Muluzi. Tikafika pa television tifikeso pa chani? Pa cellphone. Ma cellphone amene mumapangira ma audio anabwera ndi Dr. Bakili Muluzi nthawi imeneyo, even ku Mozambiki, maiko ngati otizungulira ambiriwa anali asanafike ma cellphone. Ufulu umenewu unabwera ndi Dr. Bakili Muluzi wa uniform, okuti munthuyo kaya ndi wa DPP kaya ndi wa UTM akugwiritsa ntchito ma cellphone iwo. Ufulu umenewo tisamayiwale kuti unabwera ndi Dr. Bakili Muluzi. Tikuyankhula zokhazo zimene zikuti aliyense amagwiritsira ntchito posayang'ana ndale, chipembedzo kapena chani kapena mtundu. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Plus pamenepo musayiwale kuti pali ufulu wina umene ulipo, umene tagwiritsira ntchito tonse uniform umene anabweretsa Dr. Bakili Muluzi, ndi wakuti analamula kuti sukulu ikhale ya ulere, free primary school, imene wina aliyense kaya ndi wa UTM, wa UDF, wa DPP, wa Ford, wa MCP takhala tikugwiritsa ntchito tonse kufikira mtsiku la lero. Izi ndi zinthu zimene zili zokuti olo munthu utasinjirira bwanji sungapereke kwa ena. Komanso nthawi imeneyo kunali pofuna kupanga zamankhwala mchipatala, komanso kumanga zipatala samayima ndi gawo kapena mbali. Komanso pa free education pomwepo, primary education pomwepo, panali nkhani yonena kuti masukulu anamangidwanso amene anali ma secondary school kapena kuti ma day community day secondary school ambirimbiri, kuti anthu aja akhale ndi mpata ophunzira bwino m'mashelter. Izi timafuna tikukumbutseni chifukwa chonena kuti pafika pokuti mpaka ena kumanena kuti UDF palibe chimene idapanga. Akuluakulu kupanga kupose pamenepo. Izi tikunenazi ndi zinthu zonena kuti zonena zikugwira ntchito mpaka lero. Zimene tikuyankhula papazi akugwiritsira ntchito wina aliyense mpaka lero. Kuphunzira sukulu imeneyo lero nkutenga foni nkumanena kuti basi UDF palibe chimene idapanga. Ife tikuona kuti mayankhulidwe achoncho ndi mayankhulidwe oyipa kwambiri, osakumbukira. Pomaliza, dziko la Malawi chaka chimene chidakakhala ndi nkhondo ndi chaka chimene chili cha 2005, ngati si 2004, 2004 to 2005, pamene adantenga uja wa ablabla ndikumuyinitsa Dr. Bakili Muluzi, chipani cha UDF, ndikupanga china chilichonse nkumaliza ndikumusiyira ndalama mboma, nanga sintha imene boma ndi lomwero la UDF. Ndikuti boma pamene anthu amanena kuti nazipeza mboma mulibe ndalama zimatengera kuti boma lija asinthana, a opposition atenga boma lija, koma likakhala kuti boma ndi lomwero adasiya ma budget okuti tipanga izi tipanga izi, fuka kuti munthu ya anali pa tikiti ya UDF. Ndipo mujeni
china chilichonse chimene ankachita Abingwa Mutharika first term choyendetsera ndalama za boma, chuma cha boma, chinali chonena kuti chuma chija achisiya ndi Dr. Bakili Muluzi. Ndi chifukwa yake ujeni first term yawo ya Dr. Bingwa Mutharika sidawavute pofanizira ndi chani second term imene iwaja anawina akuti landslide. Okay, tikufuna tinene kuti pa nkhani imene dziko lino lidakayaka moto atalengeza aujeni awa amene amatchulidwa kuti Abingwa Mutharika kuti atuluka chipani cha UDF. Koma Muluzi nthawi imene ndithu chifukwa zimene zidachitika dziko lonse linadziwa anali ndi mphamvu kuti ife zimene zositilola chilichonse chichitike. Koma chifukwa choganizira chipani cha UDF miyoyo za anthu kunena kuti izizi zikuchitikazi tikhoza kuzuzitsa nkhalamba, anthu opunduka, ana komanso azimayi oyembekezera, komanso achinyamata tsogolo la lophwasuka podziwa zonena kuti mu nkhondo mumakhala ma struggle osiyanasiyana, kuluza miyoyo za anthu, kuluza katundu wa anthu, kuluza chilichonse chimene ife tidakakhala nacho. Dr. Bakili Muluzi ndi chipani cha UDF anakambirana basi chabwino tiyeni tikhale kotsutsa. Koma zimene zija sikuti adapanga kungopanga simple kapena kuphweka kapena kuti kupusa ayi, adapanga poganizira Malawi. Ndi chipani chokhacho chimene chidasonyeza umunthu pokonda dziko lake, atapanga chipongwe Abingwa Mutharika. Timafuna kuti zimenezo mudzizikumbukiranso katikati mwa ndondomeko za kuyankhula kwanu. Tichoke pamenepo tibwere pa nthawi imene tikapena chipani chimene tikuchichemerera cha DPP ndi chimene tuchidapanga dzipongwe zonse tikunena pamene papazi. Komanso sitiyankhulanso lero zipongwe zina zokuti anamanga Abakili Muluzi, anamanga onse aku UDF chanichani, Kasimu Chilumpha kwanamizira milandu, zimene zozo lero sitikamba. Koma timangofuna tikambepo kuti mukuona zimene zidachitika pamenepa kunena kuti adaupeza mtima Dr. Bakili Muluzi posafuna kuyatsa dziko la Malawi. Ndiye mukumvetsa pano speech imene akuyankhula lero amene mukuti adadi, amene ali munthu wokalamba kwambiri okuti masiku ake ndithu atsala ochepa pofanizira ndi amene wadyerera. Izi tikunena kuti sikuti tikuwafunira kufa, koma tikufuna kuti mwina mwake zimveke bwino. Iwo anakunena kuti 2020 munandibera boma, komanso munandilanda, koma ulendo uno mukapanga zobaya mavoti titananano sindikusiyani. Mwaona zimene zikusonyeza kuti amene awazungulira apita Mutharika amene lero lyakukakamizidwa kuti muimebe, ndikukhulupirira kunena kuti akufuna kuyatsa dziko lino moto chifukwa nkhani ya mavoti ngati analuza 2020 ali mboma. Chifukwa chakufuna kwa Mulungutu ngati zitakhalanso chonchonso mwinanso akhozanso kuluzanso pano, mwina zikhoza kutheka kapena akhoza kuwina, koma asabweretse mtima onena kuti anthu adzisula dzida kuti dzakangokhala kuti ndaluza basi sindidzalula dzamenyana nanu. Kukhala adzakhala alibe mtima wachikondi ngati chimene chikapanga unapanga chipani cha UDF. Koma apo chipani cha UDF cho chinaberedwa ndithu dziko lonse, kuberedwa nkusintha kuyamba chipani cha DPP. Zimenezo ubwino umenewo timaganiza kuti mukamanena kuti palibe UDF chimene idapanga ma gentleman atatu ino, ine ndikumaona kuti no, this is too much. UDF idapanga zinthu, koma mwina mtima ujonena kuti DPP ili ndi propaganda yamba ndi zimene achita Boni Kalindo, zimene akufuna kunena kuti adzipereka chithunzithunzi kuti DPP cha basi yapambana kale. Chisango sichiyenda choncho. Tiyeni tilowe m'galaundi. Tikalowa m'galaundi zotsatira zimene zingadzakhale pamenepo, koma tisaopsezere kuti zotsatira zongati zakomera ife tidzabweretsa nkhondo muno. Zimenezo ndiyamikire kwambiri munthu sayipa zonse. Boni Kalindotu anabwera dziko lino lapansi
kuliuza kunena kuti ine ndiyenda maliseche muno nthawi imene ali phungu wa DPP kumanena kuti ife a DPP tikulephera kupanga control kuphedwa kwa maalubino. Ayi pamene paja mulungu nkati amafuna kusunga mdalitso kapena kuti zimene wapanga munthu zabwino zimene zija anasunga, ndipo ife tikuchemerera kuti Aboneka Lindu ndinu munthu olimbikira pofuna kupanga zinthu zina zabwino zimene lero mukufuna kupotoza ntchito zabwinozo popano pofuna kuyimira Malawi kuyimira DPP posiya strategy imene munatenga nthawi imeneja ndiye inalionena kuti akamati uyu ndi Boneka Lindu zimachita kukoma kuti munthu uyu ndi womenyera ufulu. Pamene munkaliuza dziko kuti chipani cha DPP chimapha maalubino, munayenda ndithu ine ndikukumbukira ku State Center mutavala ka boxer kokha ndi azimayi ndi azibambo kwafunira moyo wabwino alubino, amene alubino amaphedwa ndi muanda chipani cha DPP. Zimenezo zimveke bwino kwambiri, munthu sayipa zonse, koma pano ngati payipa tidzudzule, ngati pali pabwino tiyamikire. Funso lakuti kodi mwakambirana bwanji nkhani ya alubino kunena kuti pokuti alubino amaphedwa m'boma la DPP inu munali mmodzi amene zimakunyasani. Lero chimene mwakambirana chogwirika mtima tauze maalubino kuti kuyambira lero musadandaule nchiyani? Tikupemphani mubwere poyera kuti meeting imene munapanga inu ndi Mutharika kuti anthu awapatsenso dziko kuti alubino apeze mtendere kapena kuti akhala pa mtendere guarantee mutipatse. Tikachoka pamenepo timafuna tiyayamikirenso olemekezeka Norman Chisale. Norman Chisale ndi munthu wabwino kwambiri. Ubwino wa Norman Chisale ndi kusabisa zinthu zimene zikhoza kuchitika kapena zimene atadzachite. Tingokumbutsanako zinthu zochepa chabe. Norman Chisale ananena kuti inu ifetu simungatibere, ife zimenezo ndi sizingatheke, na asilongo asine ndili pano simungatibere. Tsopano Norman Chisale sanafe apita Mutharika kuti mukadzandibera ndidzakuphaphalitsani, ndidzakumenyana nanu. Mwaona DPP nokha mukutsutsana. Pamene anthu anamva mawu a Chisale aja kuti koma izizi ndizoona zake komanso ndi chilungamo chake, fwa Norman Chisale munthu sungambere. Komanso anayankhulanso mawu ena ogwira mtima onena kuti musayiwale mbuyomo munali mphekesera zonena kuti dziko lyakulamulira Norman Chisale kumbuyo kwa apita Mutharika. Zija zimachitika ku Zimbabwe kumalamulira mkazi kumbuyo kwa Mugabe. Ndiye Norman Chisale anabwera poyera mkudzauza mtundu wa Malawi kuti tiyeni tavotereni adadiwa akawina anthu musadandaule, inu mudzidzayang'ana ine. Chimenecho ndi chilungamo. Pamene pajapa ine ndinanena kuti this munthu uyu ndi wa chilungamo. Ndipo kayena zinyozani, koma chilungamo pa ground ndakuyenda nacho. Kotero kuti timafuna tiyamikire zimenezo kuti ngati titafuna kuti tivotera Norman Chisale kuti adzatilamulire kuseli kwa adadi, nditavotera apita Mutharika kuti president wake azidzalamula Norman Chisale chikwangwani apita Mutharika. Izi sitikupanga zonena kuti tikudana ndi chipani. Ngati Walahiri KTV ndiyankhulepo pang'ono ngati munthu mmodzi mwayo amene ndinaonera clip yomwe anayankhula Norman Chisale. Norman Chisale ananena kuti achinyamata, ngati ndine munthu mmodzi wa chinyamata, apita wa Mutharika akangowina akatenga boma, achinyamata muzandiyang'ane ine ngati director wa chinyamata. Apita azapanga zinazo koma achinyamata inu muzandiyang'ane maso ine. Ndiye ndikungosusana nawo achikulira amene ankayankhulawa kunena kuti Chisale akufuna azatenge dziko lino la Malawi kuti azakhale mtsogoleri pamene Peter wa Mutharika akazangowina. Ilo ndi boza la mkunguniza, kumayankhula chilungamo nthawi zina zake ndi bwino. Tibakiri Muluzi anabweretsa ufulu wa democracy wakuyankhula munthu unese mwa ufulu, izo ndizoonadi zake. Komanso tikumbukire kuti nthawi imene ijayo ya MCP Abakiri Muluziwa komanso achina
chakufa chihana komanso achina Kamulepo Kaluwa amayankhula ndithu amamenyera ufulu wa Malawi ngakhale kunalibe ufulu oyankhula koma anthu anali ndi njira zawo zimene ankayankhula pozuzula MCP. Ndayankhula chifukwa chani? Mkulu wayankhulapo wa UDF uyu wayankhula kusonyeza kuti nthawi ya abanda Hastings Kamuzu Banda panalibe kuzuzula boma. Ayi, anthu ankazuzula boma, ankaliuza boma kuti apa sizikuyenda bwino mmene akuchitira achakwerawa. Anthu akuzuzula boma komanso anthu akumawa opyeza chimozimozi nthawi ya banda zinalipo zimenezo. Tikapita kuphedwa kwa Lobino nthawi ya DPP pena pake zimaonesatu kuti MCP ndi umene kachita chipongwe pofuna kuyipiza mbiri ya chipani cha DPP. Komanso tikaonesa chipani china chilichonse chili ndi mbiri zoyipa zake. Ndengati munthu womenyera ufulu akuyimira chipani china chake kapena kuonesa action yoti akuyimira chipani china chake, musalimbane naye, ndi ufulu wake. Munthu ali ndi ufulu wosankha chipani kapena gawo lina lilonse limene angamayankhulire. Pamene ndikuyankhula apa sindikutanthauza kuti ndine wa DPP, wa UDF, wa Malawi Congress Party. Ndimangobwera pa chilungamo kuuza poyera ndikuwauza mtundu wa Malawi amene amanditsata ine akundidziwa bwino lomwe. Koma pena pake ngati pakulakwika, ngati wayankhula mu audio kungoyitanizana. Ziko mmene la Malawi mmene lililiwe sizoona kunena kuti UDF ima pawo yokha. Ziko laonongeka pakadali pano. A UDF tikukupemphaniso pangani gwirizano ndi zipani zanu. Amala akuzuzika muzaphedwa ukapolo kubwera MCP ikangotea winaso kena. Ndimakunyadirani ndine Walahiri KTV. Osayiwala kundipanga follow komanso subscribe pano pa Walahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu apamwamba ndipo opanda kupyatira china chilichonse.